michelada es de Victoria y la otra es de... Miren, aquí comiendo ostiones, cóctel de camarón, campechanas, micheladas y caguamas. Ahí está, echándose una chelita. No, así se ve más. Órale, mira. Sí, exacto. Ahí está don Clemen, mi suegro, echándose unos ostiones que le encantan. Ostiones en su concha aquí, frescos, recién saliditos de los criaderos.